Lonji di mi Odjando na txon 15 anu di idadi Nha genti ka pode mal. Volta tanbê nu junta forsa No trasa un kaminhu pa futuru No trabalha no konstrui Sen medu i sen izitason Na formason di un mundu novu. Antes mais, obrigado pa presença de nhos nes evento muito especial que é 18º aniversário de agência Neves Travel. Desde 1995 ami ke se apresentador oficial. N ka sabe porquê, ma pronto, talvez seja de um simples amizade que N tem com o Tony, talvez porque muitas pessoas ta pensar que nós era irmão e nu continua irmão. Não irmão de mãe e pai, mas irmão sim de amizade, de coração e de colaboração que nu tem tido ao longo destes muitos anos. Mi um sol sem brilho No verão quente mindelo Sem melodia na nha dia a dia Meu ar sem pena Mi um sol sem brilho No verão quente mindelo Txa-m cantar pa-m spanha alegria Pa-m traze un pouco di felicidade Na coração di tudu gente Txa-m cantar pa-m spanha alegria Pa-m traze un pouco di felicidade Nes mundu di falsidade Txa-m cantar pa-m spanha alegria Pa-m traze un pouco di felicidade Pela primeira vez, o doador de rim, o receptor de rim, e fazer com que Norberto possa levar sua vida normal, do, tanto rim, um órgão doado é para o Sr. Carlos Tavares. Hoje, esta realmente simboliza aquilo que é uma grande lição de cabo-verdianidade. Carlos Tavares é de São Vicente, Norberto Badio de Santiago, é claro. Mi ku Carlos nu ka família. Txeu algen sta konfundi, ma nos é família. Sinplismenti, mi ku Carlos nu konxeba kunpanheru, e ba abriba mi un porta pa nu insaia. Foi so kel. Mas Carlos faze un kuza mutu grandi. É un rapaz korajozu i N ka ten nada ki N ta fla ki N ta rekonhese kuza ki el faze pa mi. Mas é un rapaz altruísta ki ki ka ta pensa so na si kabesa, el ta pensa na tanbe na irmon kabuverdianu. Kuza ki el faze é un grandi izénplu, N ta spera ma ta sirbi di izénplu pa otu kabuverdianu pa ten koraji un dia si un kriolu sta meste un rin pa e pensa ma e ka un kuza tantu difísil, sinplismenti é koraji ku ta meste. Gente, boa noite. Hoje N ta recebe es placa, mas N ta espera que outro ano mi que ta entrega um pessoa el. Ao jornalista Jorge Soares, é pelo seu persistente e meritório trabalho na comunidade, mas como Jorge Soares na Flórida está ausente, tem um colaborador de projeto em que Jorge Soares está a participar, que também recebeu, que é Helder Rodrigues. Nomeadamente, eu queria dizer parabéns à Neves Travel, portanto, a Tony Neves e toda a sua equipa, para mais este aniversário. É um aniversário que assinala um percurso muito grande de sucessos, de sucesso de trabalho nessa área, da aproximação da comunidade cabo-verdiana a Cabo Verde, mas também da promoção da cultura cabo-verdiana. É com toda a honra, todo o prazer, como também entregar essa placa à artista Tialinho, em reconhecimento pelo trabalho desenvolvido em prol da música de Cabo Verde, New Bedford, aos 24 dias de outubro de 2009. Parabéns, Jade. Só te permiti-me dizer o seguinte: é a primeira vez que me também cantava a comunidade cabo-verdiana na América a solo, mesmo a sementeira nunca cheguei até ali. E, grinha assim, Tony, já mexeu comigo. Porque N ta kantá desde ku N ten 8 anu e nunka ninguém tinha me oferecido um placa em reconhecimento de nha trabalho pa cultura cabo-verdiana. Sempre em segredo, sempre sem dar. Quem que tem medo só tá sonhar. Mi alma recedo manda levar. Nha amor, nha medo te calar. E a chuva vem, tava buscando vem dançar. Um dança de esperança para amanhã de cantigar. E a chuva vem, tava buscando vem voar. Um voo de esperança para nos terra não tá mal. Da dança no ar, a pensar nos meninos, a pensar no sorriso do lavrador. Da voa mapô, vida de me estar a crescer, a pensar que uma castigo já bem acabar. Mantene gana bebe grogu, mantene gana bebe grogu. Tá que cabeça Maria, pupa, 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 é pupa. Mantene gana bebe grogu. Senhores e senhoras, Rei do Funaná, Voz do Funaná, anos 80, Bulimundo, Zeca de Reinalda! Já me papiachou na minha vida, mas hoje ia faltar uma coisa de papia. Aquela surpresa para mim. Deus te ajudou. Obrigado. Deus falar, tanta fa. Mas me cabelo falar, me cantar. Zeca vem cantar daqui a pouco. Senhores! Na mundo nunca pode mais. Nas horas de noite, do arreado nasceu. Foi na trapiche, sem para te pilatar. Na canto terreiro, mando jantado, analisado. Minha quente nunca pode mais. É doido, é doido, é doido. Na mundo nunca pode mais. Não gosta, tá que me gosta. Me jalapi quinca grátis lapi mas está firmado na raiz. Tá aqui a dancheiro mídio terra. Mais um beijo. Já gosta, tá que me gosta. Me jalapi quinca grátis lapi mas está firmado na raiz. Tá aqui a dancheiro mídio terra. Oi, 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 Santo Antônio la Belém. Pai, Filho, Espírito Santo, Ave Maria, cheia de graça. Oi, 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 Santo Antônio da Belém.